A thipa a thei thlâna taona dâh zy. Marapa heta hlâna manô mapaw zy chhâ liana khata thina nata thipa chôchâ liata pachâna a thu ngâsâpa hneipa chi vaw châ ei ta. Chyhsa zawrâpa thi daihti liata 2003 chhôh ri ama sapa tyh. Abei alai zy thi daihti lia chhao chi cha 2005, 2006 zy tai ri ama sapa tyhpa vaw châ. Ama ri pabu khô, khô lâ liata a thipa zy a thei ngâthlâh ha nawpa, molei nawpa châta tahpa ta, lôbôna zy, chi nanopa zy hmâpa ta ama tao tyh. Chazy hry liata chi pangawh zy eima reih aw. Sâkhana, lôbô. Lôbô taona zy cha a lô phiapa tlyma, a lô seipa tlyma bô ei ta, châ ropa ta tlyma, châ ro leipa ta tlyma bô ei ta, ama ropa chhao rai cha sala khâpa leipa nothlahpa a lyupa ta, chapai charipa ta ama ro tyh he, cha ama thai hlâta na cha. Châ rei ta ro, ama vaw thai rakha tawh deikua cha, ei zy hneipa ta ro ei ta, ama bô tyhpa vaw châ. Sânona, lôphei. Lôphei he, ki palih hneipa ta, a lô phiapa bô chadôpa ta tao ei ta, a likah liata a lei nata lô chyhpa zy rei khô ei ta, a chôchai liata a lô phiapa ama phaw khai tyh. A lô phiapa sôviana su zy liata cha, a kâ a lô phiapa chadôsapa vypa ta, a lô pôhpa he lô bai, bai dâh hawhta ama vaw tao tyh hra. Sâthôhna, tliatlâ. Tliatlâ cha hawka vâtlâ lâpi kia, aika thi lâ châta, thosai ta hmâpa ta a do feet 6 rachhôh. A hâ feet 3 rachhôh pa ta daopa châ, chapaw châta daopa châ khiahta cha, sa ama kapa salu zy ama taopa tyh hra. Sâpalihna, phurâ. Phurâ he a lô a pôhpa ta, lô bai, pachâ bai dâh hawhta, a thaby a pahlôpa ta tao ei ta, a chô lâ cha bâ ta pasy pachy via lai ei ta, a chôchaina liata a lô phiapa ama phaw tyh. Sâpangawhna, thôri. Thôri he thophapa chi a pôhpa ta, charôpa ta taopa châ, a lei tawhta feet 6 rachhôh, a sâpa feet 1 rachhôh papôhpa ta, a ngia kawpa ta, khiapa ta chapai chari ei ta, tâku rôh zy ama hnia thupa tyh hra. A lu châpana rachhôh cha paphia ei ta, rawm bei zy la khô tao zy lyupa ta ama tao tyh. A chôchai a paw hmô liata, maitanô by hawhpa patao ei ta, a thipa thlahpa chata, a thipa thlahpa châta, miethei dothei pachi zy, karao ô nata bâhla lâ châ chi zy ama sopa tyh. Thôri châta thô hmâ via chaipa cha, a vy thô he a châ. Aw, kha miah pangawhpa zy kha, Marapa zy pi ta a thipa thei thlâna taona dâh eima vaw hmâ tlâpipa zy châ ta, Pupa Z. B. Khaisia, Headmaster Retired, Middle School, a ropa tawhta la pachhuahpa he, eima sawnawh zy châta YouTube channel liata vaw sa heihpa châ.